3 munud ar y cloc. Bates digonedd o amser i godi ben. At y postyn pella mae yno. Walters yn curo i ddyn, mae yno i Reuben Davies! A Pennock y golwr yn gwneud digon i atal honna. A Cronin yn clirio yn y pen draw. Cyfle cynnar i'r tîm cartre. Sodiad yn cadw bêl ar dir y byw. Bates yn clirio mor bell ar capten Hopkins. Chydig o le gan Wharton. Wharton yn ei chael i'n ôl yn ergydio. A'r ergyd gyntaf yn ôl gan Llanelli heno. A Theo Wharton yn cael honno. Yn cnesu dwylo Will Fuller. Hopkins yn ennill bêl yn cael cael. Yn gyda'n edrych am brediad Ethan Cant i oedd am Rythyn. Amser y lle ganddo. Y croesiad at y canol. Ath i syth drwodd, mae Hopkins yno. A'r arbediad gan Fuller. Dy'r peryg ddim di mynd. Lloyd allan i Harrison Bright. Bright yn croesi, mae honna'n rhy uchel. Wel, chwarae da gan Lanelli. Croesiad gan Can. Bonthron oedd yno. A gwaith da wedyn gan Fuller i atal Hopkins. 11 y funudau di chwarae. Packer ar tafliad hir. Dau chwaraewyr Llanelli yn mynd am yr un bêl. Packer yn ei chwipio i mewn. Mae'n cyrraedd Rio Dyer! A cyfle gorau'r gêm i Dyer. Be bron efo roed tîm i dad ar y blaen. Oedd y croesiad i chwipio mewn. A Dyer fymryn heibio. Jenkins. Bates. Dyer di mynd i'r rediad. Bates ar bas hyfryd. Dyer, braidd yn ffodus yn ei chael i'n ôl ar foli wedyn. Wel, dim byd yn ffodus am honna. Dyer yn grasboeth i'r gol a heibio i Pennock. Mae'r tîm cartre ar y blaen. 5 munud hanner egwyl a gol gyntaf Rio Dyer y tymor hwn. Walters. Gwyn dda yn yr awyr. Y pennaeth lawr i Davies. Dan i warchod o sgiliau da gan Reuben Davies. Y croesiad at y postyn pella. Mae'n cael ei ffennio'n glir ac yna'i chlirio gan Lloyd. Mae dal yno i'r tîm cartre. Dyma Dyer. Dyer, sgiliau'n hyfryd. Yn chwipio'r croesiad i mewn! Ac oedd Walters yno, a bydd y cyffyrddiad wedi bod yn ddigon i ddyblu'r fantes i'r tîm cartre. Dyer ar dan yn curo i ddyn, a Walters bron o'r rhwydo. Can. Allan, Tristan Jenkins, un o'r ddau eilydd ar yr hanner i Lanelli. A mae Jenkins yn troi'n hyfryd ar bas i'r rhyddhau Ethan Can. Can am y gol. Mae'r ergyd yn wan yn y diwedd at Fuller, ond dilyddion Llanelli yn cael argraff yn syth. Lloyd yn ei hennill i o afel Gammond y capten. Dyma Jenkins yn sana isel. Jenkins yn chwipio'r bêl ar draws ac oedd Can yno. Mae Jenkins yn ei gwahaniaeth ar y chwith i Lanelli. 6 munud o'r ail hanner di chwarae. Tristan Jenkins dros y gic. Mae'n ei chymanu hi a Will Fuller yn arbed. Oedd angen erbediad yn cymharol gyfforddus i'r golwr. Can. Mewn tu ôl i Dyer. Lloyd yn cynnig i hun. Allan â hi i Jenkins. Mewn mae'r croesiad yn dod, a mae Can yno. Ond i ergyd ar yr hanner foli ymhell bell dros y trawst. Oedd o'n pwyso nôl braidd yn doedd. A chyfle da i Ethan Can. Yn cael ei wastraffu. Tafio'r Packer yn chwilio am Walters. Mae'r bêl yn cael ei chasglu gan y tîm cartre, a Packer nawr yn croesi. Walters yn brwydro amdani. Hefyd Reuben Davies. Llanelli'n methu a chlirio. Walters yn ei ffasio allan i Dyer! Ac oedd angen erbediad gyda'i draed gan Alex Pennock, ac oedd yn un da hefyd. Rio Dyer a chyfle am ei ail gol heno. Dyw Llanelli heb ennill yn y gyngrad y tymor hwn. Mae hon yn gêm gystadleuol. Mae yn y gêm ar yr hen heol, dyma Ethan Can. Bêl yn syrthio i'r eilydd Gibbons. Gibbons ar croesiad. Jenkins ar y postyn pellaw. Will Fuller yn gwneud yn gampus i frysio oddi ar y linell i atal y cyfle i Jenkins. Y ddau dîm yn cystadlu am y meddiant yng nghanol cae. Bates ar droed mewn ar Bright. Y dyfarnwr yn mynd i'w boced, a mae'n goch yn syth. Bates ar goes yn uchel, ar Harrison Bright.
Doedd o ddim malais o'n ni ddim yn meddwl, ond oedd hi'n beryg, a mae'n goch. Ac ei gornel di chymryd yn fer. Jenkins yn ei chael i'n ôl. Croesiad yn cael ei wiro, mae'n uchel i Walters. Mae'r ergyd i mewn, Llansawel ddim yn gallu clirio, bwdd ar ergyd, ac arbediad da iawn gan Will Fuller. Oedd y bêl na'n teithio drwy'r cyrff, mae ergyd bwdd yn cael ei harbed. Mae Lanelli wedi bod yn gystadleuol yn y gêm yma, a maen nhw'n pwyso o hyd. Bêl hyd yn cael ei ffenio allan. Dyma Lloyd. Gibbons yr eilydd, Med yn ei gwahaniaeth. Mae'n dal i fynd. Yr ergyd yn cael ei harbed, dim amheuaeth, mae Will Fuller i'r prysura o'r golwyr yn yr ail hanner yma. Llanelli'n parhau bwyso yn erbyn y 10-1. 8 munud o'r gêm yn weddill. Cic gornel Tristan Jenkins. Yn cyrraedd Gibbons. Williams! Mae Llanelli'n gyfartal! Fydd na ddim cam sefyll ond y chwaraewr ar y llinell. A mae Danny Williams am yr eildro'r tro yma di sgor yn erbyn Llansawel. A mae wedi dod â Llanelli'n gyfartal, a hynny'n haeddiannol hefyd. Mae yna le yng nghanol cae yn erbyn y 10-1 ac mae yna wynt yn hwylio'r Llanelli nawr ers y gol. A'i heno yw'r noson. Mae nhw am gael eu triphwynt cynta ers dychwelyd i'r gyngred. Bright ar croesiad, mae bwdd yno! A mae Llanelli ar y blaen! Mae'r gêm wedi throi ar ei phen! Mae Rio Bwd i sgorio i gol gyntaf i Lanelli. A gyda Feder yn mynd i ddyweddill, mae tîm Lee John ar y blaen.